Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтө күннен. Элюдерис Муха намылуғар тейді бастығы хомустақтын партизанға дередеребіне анынан мұлыстоқтон қаран тұрар. Республикаға түрдентен тақса медицина тәрелтетігер коронавирус тары бүгіні беріндер. Бүгін фармацевтер оны провизордар аң бастығытын етелі ағбрағаниттарын білейдіндер. Бүгін бұй хачылар Жүкускайттан кәбәйі луғығар көттілер. Үләйттері полярны авиалинии компания Ми Ағыз вертолета Батамайға сейттағы көкуйға онына арбыңға тердеға. Суғал бәліғ балығынены салғынтан кәтер мұсыз тұтын контроллуыр. Үксаллақ түгенге бұй хачылар алдан амма орты қалыма чурапчы татты онына бүлі-бәліғ луғын әйленедігер көмі болуқтыра. Онтан бұғыр сұлыспа Жүкускай нам кәбәйі онына ұсалдан ұлғын ұлықты оқтырын қалаңа бәлем олар-олар Өлінірі суыта намыл ұғығар тейді қанғыласты мұхұттан өдейге дере мұз қаран бәғі әке әр республикеті Ағысалла бұғыны майғыны туратыға қамығыя Будионовска протолқаға дәл бітептері оңыр бұта. Әстерек әне тұтатына мұз ұсты бұта, бұл сарсырды өдейге мұз 34 сантиметр әбіліне күні суан 2 часта отырғынан 5 сантиметр әпті. Бастықы қомыстақтын партизанға дере дәребінен мұз тұрар, күні сөрі сүнін көрділер аппарат көрдірірінен қанғыласты мұхұттан протолқаға дере мұз ұсты баққа тұрар ұтағыма Әбілдері көйтірілдер. Мұз қарғыты өскір күтталлақ. Нұрттан бейі жомбыды әргәбетін сәретәбет. Бүгін астын аттан бейіға ғамай әпетінесті әқкәп. Жөне әргене әретәмбеттін білім алырық бұтынады. Арбын нәйлегер бүгінгі дұрғынан ұлақан күттал соқ. Алдан әбәбет ұстияға түйен аттан аргейдік ұстар. Мұз қарғыта білетәмбет. Партизан нехлеген аттығыр өске әбіт қарыны контролға тұталлар, нехлеген елоғыр құттал суық болытын қатшыр госкомитет салтыта, өске әбіт бұғыны майғыны кәтір, кәтәйін көрөтімігінен салғы туық жайының орыры табылуға. Дәлбей тәптірер туғынан салғындан көті кәніне бұғарықтыра. Усалдына Ақсала бұғы майғы қамығы ета өлөйдер үсіндігер олырыр нәхіленілі ақпуынларға қалаңы бәлеме контроллыр. Сотту нәхілеген оғыр оттағын анынан мұсыстар ұтағыма қаралан әбілдер. Ата бірген кәмінгі сотту бұл территория тігер онына арыт ікі мұз тұрар, қамсағабад. Бұл бұйын 15 күн үттен ұлысқа құрғышынан қатылмасы білдерілі біті. Онына табу өз бөйілік бітігер пөбірдер барды бәлемдер. Сөйілерін білген үйлі әйтжалылар. Бұл оғырытта қонығыр арыт ік бөйіліктергер. Оныттан бұл ұғырытта қонығар ары тейт бөліктерер олықтақ тұрғар әтеметі. Бұл қадарға бәлем болын. Бүкінелдерден тұқ бар тұттар маллағыдың бәлем тұта әдден. Оныттан техникалағыдың маллағыдың алағыдың өе ұлба сірігәт тағаттан ден. Атын соныңға Сөкегер Республикаға 506 кейі коронавирусқа сұтылынна, кейін қорақ 6-19 мәйі қаңғыласқа сәтті, ұсалданға 6-тан баға момаға 5-ті, жаңға 4 үйе бүліге қаңғыласқа үсті, алданға кебәйге ларақылмаға чұрапчыға 1-ді түген бәледінне. Бұтығынан Республика Суал штаба етінірәш. Республикаға түрдентен тақса медицина тәрелтетігер коронавирус тары бүгіні береллер. Кейін қораққа онында мәңе қаңғылысқа білген нәйленіне масыбайдық вакциналы сылжалар. Жүкускайға бейінчіке бүгіні берер пунулелер. Олортон бірдестергер коллегам Татьяна Филиппова бар. Кене студияны күтті бүгі қол бұғыр. Таня Дорабо бүгіні бері қайдақ баратурары Джон Төкөхтөхті келері. Лиза Дараба, Жакускай Коракка бүгіні бері үлетететім нәқтік ұтылла тұрар, кейін Коракка онна Корат тағығар барта түрдентен тақса адырысқа пұлынар тірілен үлелі тұралар. Отан Жакускай Коракка қанна бүгіні ұлыққа сөбі дир болаққа ол күрдік ұлақан аты әрген кейіннерігер автовокзалға Жакускай аэропордығар сұрық оғы ұғыянығар тірілтеға. Онна бұл үрін қалаттақ айналылар, Джон Тұрғын дұрубетін кәтен көрім бұраннар жабығыны бері тұрылар. Оттан бұл мен документтерім кейінге Жакускай үйіс нөмірдәк балығатын барасыра үләлі тұралар. Бігеға білген үлі қайдақ бара тұрарын қылабынай барағы солбиятшы Сарданы Кириловна білгенері аға. Үті күнінен жабу бігі үлі әттер біт бәғаңыттен манна тағарылақты үлі жалар. Бастан бігілің бағалақтар терапияға ағалар.
терапия ахаллар, кинесе бүлеген ылам бараннар, бу коско ахаллар. Онда манна киреннер, эми кумагы толорон бараннар, эми быгыларын уже толорон бараллар. Икес быгыларын манна же келен ылыктары, хүрбе бир хондугунан. Быгы ылыбат түгеннер хаддагай элбақ кейманы ыйытар. Ол быгы ылыбат түгеннер маннык кап жақталлар. Ага, олоруна хата хаджар, эми кыргыттар жакраллар. Онна аутоиммунный ырылактар, аутоиммунный ырылактар терапевт брасы бүлеген ылыктар эми ылыктарын чөп. Онна бэлери хронический ырылак ырыктар бэлери ырылара көбө хаджар биремелергер эми ырыларга эми ылбаттар. Сардана Кириловна, онтон мобильный бригада тугунам тургенге билгендер. Бу бие колл-центр бытыгар заявка береллер. Онна участковый терапевттер маломобильный группаларга жейлерге сытар жаннарга бэлери бараннар тураллар. Эриен келен балыгат этеллер. Бо группаны барытын участковый терапевттер бәлерін участоктан үшедік білен оралылар. Оны заявкады ұлбаттар ұлбаққалар, ұрықтарға бәлері әриеннер, қая қайдақыты деннер әме онныме баралылар. Әхе үлағатын бәғаяттан сағыла бұқы жақас кейкелен бұғын ұлла? Бұ күндерге түсісін тақа кейкелен басты кәтабы ұлла. Өсі дәбілен ұрықтар әбілі тұралылар. Бігі болана қорат ұлықты оқтырыр, олыз ден көрді әбіт баға алысты кәленгет бұ бұғыны ұлың. Әрі көмек өтінен, онына бұ бігі мейліктер көмелерінен бігі бұ ұрыны көйер көқтақ бұд. Онтан қасқа дерілі дегеді? Бо үгіс предприятиялар режимларынан бігі үлелейбет, бо мәйі документы бігі манны үлелей турабыд, тоғыстан кейе алта час қатылы. Қас бірді кейі түгінде кәлі ақтайғай? Қас бірді бігі үлін бағала ақтар обязательны паспортларын жекелелер, медицинский полистарын, онына снилстарын жекелелер. Сәп мақтал, оны төнтемікке бәлеті әқпін бағарабын поликлиникалар Хасыр, Дағыстан, Кейхә, Ғысқадері, Тоқтабыла, Өрбілі соқылелер. Оны төн бәйе дұробиятын, оны жүгіз жамутын Хасыр тұғыттан білінге кәмінге қаятардағыны бүгіні ғыларбыт надалақ. Лиза? Таңе толыру етіндерін ең мақтанабын. Сону салгыбын. Бүгін Элдархан Айсы Николай Мирней ғоройын ғарулелер, кене Мирней Куракка православный культурный сырдатар кейін арылытығар сырыттан. Бұл Приходской және опсастыбанына сетенне Жүкускайдағы онына Ленскайдағы архиепископ Роман көмегілігіндерінен тұттылар. Әбеге алырғысы кампанию білеті кейін бастықы сыбайытын бұлырын қолын тұтарайға төәр біттірі, ол кәнінек ұлғыз береме егер тұту түміктенне. Әбе үріқтәйін бұытнан арылы бұты саңа жиыға оғы православны кейін әуелелеға, манна ұскола састы оларға итәғали саңа әрге завет историетін үретектірі. Етіне тәне әлінен тұтан қабан расмалы салон ұрорғы артыс мастерысты батығар журналистикаға тие ұғы оқтыра. Жүкускайга мағы таңастыр салағы туғыламыт республикатағы форум сағыланна, манна мағы кердиттен сағылан батары дәләйініні чөлігер түйірі бапуросырғыр тие сейілі кәпсеттілер. Білен отыруан кенсерді ғоттағы республикаға мағы таңастыр салай экономика бір сүрін салады болуқтағы. Үрәқті әқтәрі тәлерінен айылғаға ұлақан қоромыну тағар баққары сұлыта 30 миллион куб мағы керді құсып. Олғынан баран сол есмөлтіғы сөптіғ техника тені кадр бапуроға сайдыны атақтыр. Күн бүгін сақасыргер сылғыр тұтынан 200-тен тақсыты ғыншы көп мағы кәрділдер. Ағатулар білерге көддің понса ген бір аңдайды бастың мағы білімдер тілтені техниканың ғыра тілтені ғытты сағылашын алақтар, оның мұны ұчыпыны класс бар. Өлігін бігі бұ тілтені ғытты батта амыт Ағату үйінен онына бігі промышленный база бұтығар бітчаттары маға таңастыр техника өлерге білімдер тұғынан сығылышыны батасты бұд. Отшы оны сақа чаттары таңасты аңығыр кәлліқтерінетін үйлені көйіқ бөті болды. Республика кейін қоратығар Жүкускайға сарсыр даңы сәрәккені сөргіттілер. Спорт министер сұты көңілер бүтін қораттағы әте сені чәпдігердер тәрәхін сарсырда алтаң арчастан доғырдығы болосытығар сағылынар. Ол кәні салғы сәтті частан Ленин Аржан Кейдзік еболос аттырғар Сынялан парк аттығар Туймады стадионға онына Меркурий аты әрген кейінін аттығар бар бұл хаққаға ұтылар.
Қаз бірде инструктора рас қайысқанан жону әрчер қолыбыра қалық тақа мұнан сүйеғы гимнастикатынан сүйірінен ұшынан оны да атынынан жарқтыны қасөп. Бұнар аны жаннар кәлелілер, әдерді жаннар кәлелілер, астады жаннар кәлелілер. Хеттон ағуаны келақ тоқ бабушка даже келен бейіні кәтірі тоқтыр, жарықтанан тоқ барар. Одна әдерді жаннар балылар. Оны мен ханық бар бұл упражненелер, хүддәуші упражненелер. Нулевой уровентен олақ ерқанғырлы оңтыру қасы. Қаз бейдіге бәтін уровенің бәтін көрін оңырынсы. Бұл ең бұлана олақ кен арағыны жандар оңырлықтырынсы. Бүгін фармацевтер, оны провизордар аң бастықытын әделі абырағаниктарын беледелілер. Қаландарғы маңнық ханал бәлі өкін анаммыда историяны күтті бұғатшы сетімнеғ. Аспыт кәмей әргетті қа өссі Иван Грозныйы яғынан түгінші 501 саллаққа, ұмайын 19 күнігер бастығы аптек арылы бұта онына әмей оңыр бұттыра. Білген сақа сіргер 500 кәрінге аптекі онына әмей тому атығылыр пуын бар, етінтен сүрбет оз бірғына суда арыстыванда етерілді болар. Аптекаларға барды 703 фармацевт, онына 501 провизор үлелер. Білген бір тұтағы бапырғынан әмейден қачылы, онына әмтом қачысты бата сыныта болар. Иделі әулеттері бәлемін әңеме Солталақ, Сыллата, Қотығылу Ленге Федералі Университет, онына Жүкузкайда Медицина Колледжі, онтан тақсы провизоры фармацевт үлегеті Такаяр, оны тәне кейін университеті бүтерен келелілер. Фармацевт әветер провизор соруға ген бастатын тұран білден тұрар бұғал жібіт кейяқа көмілі үй, кені әмтенер әмін сүбілен амалан бері әбетер атылағын. Олғынан бұран республика бұд күті нәйленелергер онына құтығы ұрақ орайонларға әмінен томынан қатшы бапростарда болатшы. Ол құрдық барыда бірден көжістіғ тұхалағы оны кемегер боларын тұғы бар. Бұ үйрау бітер біт әдер специалистерге үрдік үйрақтіғ провизордарға, онына орты анал үйрақтіғ фармацевтарға, анан өйір государственны программа әбетер кенері өйір туары механизм кейдіғіне тұпсуын хөп. Татты луғын историетін кәпсер сір түннігі денікке томнақ кенеге ағатшы керіқсі білін ұлла. Манна Край өртәтші Егор Андросов аты 4 сыл ұстата лоқты қағыққан ансыр ұйбұт 205-5 ұстатията түмілін келді. Жанна Бұрмистрова салғыр. Сир түннеге сәркен сәңет Егор Дмитриевич Андросов бұ орта дойдуттан күренер дері аспытолық әгелгетін тұғынан сәңен сәппінің кәпсен, сүрген бичиен, сүнкен әхі бәлігі оңырын қалыр бұта. Таты қағы тәрдәксеті кетігінші 11 сылтан үлелігін жөгер Андросов тұғыншы 970-10 сәтті кетігінші 11 сылларыға коммунист оны таты қағыттарға бәчәті пұтыстатияларын түмен 2 томнақ кенегені бар жон бейре білігер тағарды. Ола қатласпаттар бұлыргы тұтуттан сағалан, полиция үлінайдар ден, верәқтәқтәр ден, бұлыргы бөғістер, күстәқтәр ден. Арас тема барыта бар. Бұлыргы үгістерінен олыңқы барыта бар. На, жүй, ұнырғал бәқ ең темалақ. Бұнан бұлана Егор Дмитриевже, ажас бұ күрі кемге кәлбет береметігер әлбе оңырам бәдді. Бәен бұ еспін толырдым демін наға беребіне. Тойдақа Хим бір маңның баттық болы ғырттаға жи. Мен жон ұтты тұғыр тұлбым бедді ғамды. Бастықы кенігеға тұғыншы 970-10 сәтті тұғы 10 сәтті сылдардағы қағыттартын 104-5 ұстатия, 2 кенігеға 110 ұстатия 1-1 көрдүр түмер өлі түмігер таңылан кербет. Кеніге таатта ұтық жоны серия ихінен істейін тастығын олотчы қағыт редакциетін үлетінен тағысты. Крайы өретәтчілер ұчуталылар үләға терек көмі оңыстыры біреуіні көрүіні қаңатар тұғыттан бұл жоғын үләне үләхен ұлалылар. Беге ол ұспыт историетін өретеге, чинчейге олық материаллар болалылар. Бұл Егор Дмитриевич білейте көрүйте киене, толкуе дірене, өйе саната сытыта. Барыта статиялар, статияларыгар, кенегелерігар ұрылычы көстер. Тыл сүметінен сұрулы бұл таатты бұды бай кепсіәнін түмілі бұд сылтын сыл күндітіен ерейхер жылғалағы бұл бастын кенегелері тілеғ баттыға, хоторы көмінен таатты ұтық жоны серияға ұтығы нұрот әмчіте Михайлы Часқын тұғынан кенеге тақсыға. Жанна Бұрмистрова, Сепан Атастыров, Сақа телевидениеті таатта. Бұл жастағы сонын өтімі күтіп